tale na vakavinavinaka levu ni rawa ni oni tiko, mo ni wasea na nomuni gauna mo ni mai tiko tale ena kena mai vakacavari na noda macawa ni veivakabulabulataki ena loma ni tou tabacakacaka na Takala. Turaga na Tuvou, vinaka vakalevu na nomuni bulabula vinaka tiko. Na turaga ni veimataqali ni veitokatoka, kemuni na turaga marama, noda veimatavuvale yadudua, na cavuta na vakavinavinaka ena duidui ni vanua ni tiko voli kina. Au sa via vakaraitaka na marau kei na vakavinavinaka. Na nomuni ga na kena vinaka, nomuni digitaka na loma ni macawa oqo mo ni tiko kina ena mata ni Kalou. Turaga, sa gagadre titobu ni lomai keimami mo ni vosa vakarawarawa vei keimami na bogi oqo. Vinaka vakalevu na veiyalo kece ga. Au sa masulaka na veiyalo kece ga era sa dabe na nomuni serau. Na yalo ni qase, na yalo ni gone era sa nomuni kece ga. Ni vakalesuya mai na yalo e yawa na Kalou me ra tu e matamuni ena bogi oqo. Sauma tiko na yalo ni dau vakatataro, kau laivi na bula ni dau vakatitiqa, na bula ni lomalomarua Jisu. Me vakabauta na tamata ni o Jisu na sala, na dina kei na vu ni bula. Ni sereka tiko na ka kece ga e vesuki, ka vakamarautaki keimami Turaga ena marau vakayalo sa lako mai lomalagi. Masu ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu ga, neimami sorodonu, neimami Turaga ka iVakabula. E dua na vakatagedegede ni bula vakatamata e cake sara na ca ni veica. Oya na nona sa sini rawa ni wasea rawa na tamata, oqo na ka vinaka, oqo na ka ca. Ya na stage rerevaki duadua i cake. Qo na bula, qo na mate. Qo au na marau kina, qo au na rarawa kina. Na vakatagedegede ya, kemuni na turaga kei na marama, na nona sa bosoka kece na tamata na ka kece ga, ka vinaka, ka ca, bula na mate, butobuto na rarama, sa bosoki taucoko. Ya na level taudua e cake ena cakacaka ni ca vua e dua na tamata e vuravura, na nona sa sini rawa ni wasea rawa o koya. Qo na ka vinaka, qo na ka ca. Sa sini rawa ni lewai koya vakai koya. Me vakasamataka ni bera ni cakava e dua na ka, tu mada vakadua, vakasama mada i liu. Na ka au cakava oqo ena rawa kina vei au na bula se na mate. Au duri tu ena dua na sitoa, qai vosavosa ca na turaga ka tiko mai ena gaunisala e tai sena dua. Rau veivosaki tiko o koya vata kei koya na turaga tiko e yasaqu. Koya na turaga ya qai vosavosa ca yani me taladredretaka yani na nona vosavosa ca. Sa ka ni veiwalitaki ya. Me lako tu ga vaka ni veiwali, ia sa vosavosa ca tiko yani ya. A ra lai rogoca na tu i kea ni va tu ya na nona bula na tamata ya. Qai vaqo na turaga duri tu e yasaqu. Ei, ko ni vosavosa ca, raici talatala, se va tu ga au sa takoso. Ei, ko ni cudruva na tamata ya. Kila na tamata ya e moce tiko na yalona. Ni sa moce na yalo ni tamata, a sa vakaraitaki ni sa vakamoceri koya na cakacaka ni valavala ca. E yaco tiko i Juta e dua na gauna dredre sara. Ena lesoni da rogoca. E rua na mataqali dredre na wekaqu au raica tiko na vuravura. Dua na dredre ni da cakava tiko e dua na ka dina, ka dodonu, ka ena kauta mai na bula, ka ena kauta mai na rarama, na savasava, ka ena kauta mai na veivakalougatataki. E dredre na kena sala. Ni da saga na ka vinaka era dredre na kena sala. We have to sacrifice ourselves. Sa na qai rawa kina na ka vinaka. Ka vinaka kece da saga ena dredre na kena sala na wekaqu. Ni lai rawa tu e dua na ka vinaka, sa bau dua na tamani drakulu vinaka ni duru. E rawa kina, a qai lai rawa tu na vinaka. Karua ni dredre na wekaqu, ena dredre eda vakavuna ga na tamata. O iko ga o vakavuna. Sega ni dredre kece, dredre vakalou. So na gauna da masu tiko, na dau kaya tiko, Turaga, yalovinaka ni vukei au meu biliga vakatikitiki na ulunivanua oqo. Sega, so na ulunivanua ya a bulia tiko ga o iko. O na oca. Yaco tiko na dredre ena vanua oqo o Juta, baleta ni sa yaco e dua na gauna, sa yaco na bula ni veicoqacoqa, na bula ni veisaqasaqa, na veisaqasaqa ni tamata vata kei na Kalou. Sa mani yaco kina me ra vanua ni veiyalayalati, se dua na vanua era dau veidinadinati tu ga me rawa. Sa vaka e dua na veiyalayalati tawayaga tu ga, veiyalayalati toro sobu. Sega ni dua na ka vinaka e yaco mai. Na kaukauwa ni veicoqacoqa ya, kemuni na wekaqu lomani, e rogo tiko na noda lesoni na bogi edaidai. Aisea, kakua ni tovolea mo raica e dua na raivotu. Kakua ni vunauci keimami vakaukauwa. Vosa vakarawarawa ga. Kakua ni vunauci keimami na ka keimami cakava tiko, na ka ca keimami vakayacora tiko. Tokona ga na ka ca keimami cakava tiko. Kakua ni tukuna vei keimami e dua na ka dina. Keimami sega tale ga ni via rogoca na domona na Kalou yalosavasava ni Isireli. Keimami sega ni via rogoca. Rogoca tiko na wekaqu, ni sa dau yali mai na tamata ena mata ni Kalou, sa na dau calacala na nona vakatulewa. Sa na mate mai na ka vakayalo. Sa na oti mai na ka e dau vakabibitaka. Ni sa bale na nona vakararavi ena veika ni vuravura oqo. Dua na vosa rogorogo vinaka e rogo tiko na lesoni. Levu nodra veibuku i tautuba. Lailai nodra veinaki vata kei na Kalou. Vakaruataka na vosa, mo rogoca. Levu nodra veibuku na tamata e vuravura. Sega ni dua na tamata e bau tu mada ga me bau veinaki vata kei na Kalou, me lako mada ga mai, mai vakavinavinakataka, Turaga, vinaka vakalevu na bula. E? Bau lako mada ga mai, mai vakavinavinakataka, Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Na cegu ni bula o cegu tiko kina oqori o iko, tatuki tiko na uto, veidrodraki tiko na sala ni dra, ra lai vuli na luveda, a soli tiko na vuku, o iko na lai cakacaka, o lai cakacaka, o lesu mai, o lai veisaumi, o sega ni kila na kaukauwa e solia vei iko na Kalou mo lai cakacaka kina me rawa mai na bula i vale. Sega ni via vakavudi vei iko na Kalou na veika lalai vaya. Sega. Na cadra ni matanisiga sega ni bau bera, na liu ni cagi, na tau ni uca, eda kana e vo, da gunu e vo, Eda vakaiyau, o lai teitei, lai vakalewe na vua ni qele. O cei cakava tu ya? Cegu cake mada, cegu cake mada. Breathe in. Two, three. Out. O cei solia qori? A? O cei solia na cagi, o cei solia tiko na cagi lako tiko qori vei iko? O na vakarafarafa tiko. Levu tiko na veibuku e tautuba. Lailai na veibuku vata kei na Kalou. Vaka e vakaloloma tu na Kalou, sega ni dua mada ga e bau veimalele yani vua. A dua na ka vakaloloma. Veicalati, veicalati. Cakava vinaka tiko mai na Kalou nona itavi vei iko. O iko qo sega ni cakava vakavinaka tiko dua na ka, nomu itavi vua. Ke o cakava tiko vaya, tinia, bogi nikua tinia. Ko rogoci au tiko mai tautuba, tinia vakatotolo sara na bula o bula tiko ya. Qo sa bau oti ga qo, bau levu na veibuku. Na veibuku i vuravura, sega ni bera. Bera na gauna ya, au sa tu i kea o iko. Ia ni veibuku na Kalou mo drau veibuku, o tu i vei o iko? Tamata vakaloloma. Kaya Aisea vei ira, e tu ga na Kalou ni kere veivuke sara i Ijipita. Sega ni lako mai vua na Kalou mo ni kauta mai vua na Kalou na nomu leqa. Kaya na iVola Tabu, a sa kuria tiko ga na cakacaka ni ca. Sa vaka e dua na danimatibulu. Ka ni dau matua na ivalavala ca na wekaqu, ena dau kacabote mai me vaka e dua na danimatibulu. Ke o buluta vakacava na kena matau, sa na kacabote ga mai na ivalavala ca, ni sa matua na ivalavala ca i vuravura. Lesu ke na bogi. Kama vakaca e dua na gone, dua na gone yalewa. Vakaluveni lailai na gone yalewa oqo. Se qai fomu 5 tiko ga mai Delainavesi. Bukete mai. Sa sucu na gone, vula tolu. Qai kama tale o na gone yalewa, tina ni gone oqo. Na leqa e yaco tiko i vale ya. Sikinala e tukuna tiko mai na cina damudamu. Ni tiko na leqa, tiko na leqa loma ni vale ya. Sega ni savasava. Sa vosa tiko mo tamatama. Na yalewa oqo, na luvequ na yalewa oqo, sa vakavuturi tiko na uluqu. Sa vo lailai sara mo cemuri rau vakavitina ena loma ni vale. Tiko vakamalua. Oti qo, o na qai qaravi o iko. Koya nona ile e vaka me donu tiko o koya. Ni sa lako na dabe, sa lako tiko na tukuna mai, vakasavasavataka mai na nodatou bula vakavuvale. Sa drodro tu na watai na matai ni tamata, tama ni gone oqo me drodro tu na wai ni matana. Ra sega ni tagi o ratou na gone, tina ni gone. E tagi duadua na tama ni gone oqo. Sorova na tagi, na tagi. Au sa rogoca. Koya ga oqo vakavuna tiko na kama. Isa, vosoti au sara. Kemudou na luvequ. Tiko tina, tina na gone. Au veivakatusei au tiko. Dua na gauna balavu au lasa tiko mai kina o yau. Tamata veilecayaki o iko. O veicemuri na luvemu, rau mada na cemuri iko loma ni vale qo. Sa dua na ka mosimosi na wekaqu. Na ivalavala ca. Me saumi, saumi vei ira na luveda. Na nodra cakacaka na qase, na tama, na tina. Me nodra sobu vei ira na noda kawa. Ni yalovinaka kemudou na wekaqu. Na nodatou tamata cakacaka na takala. Ni sa dau tuva na tuvatuva ni macawa ni vakabulabulataki na nodatou tamata cakacaka. Dou solevaka vakavinaka, dou qarava vakavinaka. Dua na inaki levu ni macawa oqo, noda nanumi ira tiko na gone lalai oqo. Da nanumi ira tiko. Da nanumi ira tiko me kakua ni takavi ira se sikavi ira e dua na duka lailai eda vakayacora na itabatamata oqo. Noqu masu ni sega ni vaka kina. Kua ni nanumi iko tiko ga, turaga na marama. Kua ni nanumi iko tiko ga. Eda lotu tiko ni da nanumi ira noda kawa. Eda qarava tiko noda itavi loma ni macawa oqo ni da nanumi ira noda kawa na siga ni mataka. Ka ni dau lutu na niu me lutu ga ki vuna. Ena dui seva na bua eda tea. Ena lau tiko ga na sui ni kemu. Ni ko sa sega ni nanumi ira noda kawa, noqu masu mo bula balavu iko. Kua ni o mate totolo. Kua. O na sarava rawa na nodra rusa na luveda. Qo mate o iko e muri. Ni o sa mate yani, tu vakarau mo saumi taro i cake. Dua na cakacaka levu sa tu qo, noqu veisiko tiko i Viti. Na cakacaka ni vakamate vakabauta. Totolo. Totolo sara ga na cakacaka ni vakamate vakabauta. Totolo. Sa mate sobu ga na vakabauta. Sa malumalumu sobu ga na bula vakayalo. Na yalo ni ka kece ga sa malumu. A sega na kena yalo ka kece ga. Ni da lako mai na loma ni lotu, sa mate na yalo ni lotu, a mate. Ni sa mate na kena yalo na wekaqu, sa oti na keda yaga e vuravura. A oti. Eda na vaka na vakarere ni veiraisi, o lako yani Bua, o na raici ira ra duri tu na vakarere ni veiraisi. A ra duri tu. Duri tu ga, sega tu na kedra yaga. Cakacaka levu na cakacaka ni ca na nona saga me vakacacana, me vakarusa laivi na ka vinaka sa dau tu. Au tukuna tiko mai vale ni tu lotu vakavuvale, raica. Sega ni dua na ka e cakava na Kalou i vuravura me da tiko vakaca kina na tamata. Ka kece e cakava na Kalou, ka kece e vakanananu kina na Kalou, e saga ga na Kalou me rawa ni tiko vinaka kina na nona tamata i vuravura. Tevoro na wekaqu e lako mai na saga me ravuta, vakarusa, vakamatea. Na cakacaka ni valavala ca na, na cakacaka ni valavala ca ya, kemuni na wekaqu. Na cakacaka ni valavala ca ya. Na ivalavala ca e vakayalia na vakacegu. Kauta laivi na ka vinaka sa bau tu vei keda. Vakacacana na noda vuvale. Kauta mai na bula ni veicati, ni veisei. Sega na veilomani, na dui yaloyalo. Eda sega tiko ni kila ni sa vaka e dua na tamata, dua na ilawalawa levu era lako mai, ra qai yamoci keda lo tiko. Sega ni da raica. Eda sega tiko ni kila ni ra talai mai na matalawalawa ya me ra mai bubuci keda, me ra mai vakalolomataki keda. Eda sega tu ni kila ni sa cakacaka tiko na ca ena keda maliwa. Vica na vakasama leleka au gadreva meu na vakaraitaka na bogi nikua. Kemuni na turaga na marama, na lesoni da wilika rawa ena bogi edaidai. Na ivalavala ca sa vakatautauvataki kei na vaka e dua na bara ni vatu. Sa kaca tu na bara ni vatu ya. Sa voleka sara ni lutu me bale mai, me baleti ira na Vakarurutu i Ra. Vakasamataka mada na wekaqu, e dua na bara ni vatu me sa kaca tu, sa vakalakala tu. Eda sa raica ga, eda sa kila, koya oqo sega ni dede. Wale tiko ga oqo sa rawa ni bale na bara ni vatu oqo me na lutu sobu ki ra. Ia na tamata era Vakarurutu i Ra. O ira era vinakata me ra laki vakaruru yani ki na bara ni vatu ya. Era kila ni tu mai kea na mate, era ciciva ga yani, era lakova ga yani. Nikua na noda vanua i Viti, ni tu mai na butobuto, tu mai kea na mate, tu na rarama, tu i kea na bula. Ni digidigi na tamata nikua i Viti, na tamata ciciva ga na butobuto. Veitalia ni tu mai kea na mate. Sinai ga na tamata i kea. Lailai na tamata lakova na rarama. Lailai. Gauna sara ga au vanua tu kina qo. Era sa kila ni tu mai kea na mate, tu mai kea na dravudravua, tu mai kea na vakaloloma. Sega, se tabili ga na tamata na vanua tu mai kina na mate. Rogoci au na wekaqu, rogoci au. Tautauvata sara ga na tamata sa dau kitaka na ka ca. O ira na dau kitaka na cakacaka ni ca, sa vaka e dua na tamata sa vakaruru tiko ena bara ni vatu, sa kaca tu. Sa voleka sara ni bale me lutuki ira na vakaruru tiko i ra. Tovolea mo ravita yani dua na vanua sa kaca tu. Dua na vanua sa tu mai kina na ririko. Rawa ni o mate kina o iko. Kena ibalebale ga na wekaqu, o ira sa dau guta tiko na cakacaka ni ca, ena sega ni balavu na siga dede, na siga ni nodra vakarusai. Siga dede. O ira sa dau kitaka tiko na cakacaka ni ca, ena sega ni balavu na siga dede, na siga ni nodra rusa. Keitou sa dau soli wai katakata tiko na veimataka lailai ni Vakarauwai, Siga Tabu. Dua na mataka lailai ya, au duri tu e uva na dua na sitoa ya. Au sa raica ni ratou taceba mai ratou le lima na cauravou, o gone yalewa o Lalai. Ratou se qai kauti wavoki tiko ga. Taceba mai o ratou. Keitou soli wai katakata tiko, o yau, luve i qase levu, gone yalewa tiko mai ya. Keitou soli wai katakata tiko na mataka ya. O yau duri tu, tu sa taceba mai na gone yalewa o Lalai qo. Oi, dou lesu mai vei? Keitou lesu mai na DFC. Dua na vale danisi tiko i walo i Suva ya na DFC. Dou yavu kabatia Lalai. Dou kila ni dou kabatia Lalai, dou ika Lalai, dou qai via lako tiko na wetiweti tobu. Mai ovisa, tauri iratou na gone yalewa Lalai qo. Kauta nodratou dui matavuvale. Vosataki iratou na nodra dui tubutubu. Na ivalavala ca na wekaqu, sa vaka e dua na tamata sa vakaruru tiko e dua na bara ni vatu. Sa kaca tu, ia sa voleka sara ni bale. O ira sa dau kitaka na cakacaka ni ca, sa siga dede na nodra vakarusai. Ni o cakava ga dua na ka vinaka wale ga qo, namaka tiko, siga dede, o sa na tamusuka tale na ka o kaburaka. Ni ko cakava dua na ka ca, nanuma tiko, sa toso ga mai na kena sekodi mo taura me vaka na nomu ivalavala. dua beka o iko na wekaqu, ke dua beka o iko ko vakaruru tiko, vakaruru cala tiko, yalovinaka, au dau guca na yalomu na bogi oqo. Dro mai. Sema mai. Toki yani ki na vanua e tu mai kina na bula. Kaya vua na tevoro, sa rauta. A rauta na veivakalolomataki, a rauta na veivakabobulataki. Au sa bobula mai na dua na gauna balavu. Nikua au sa na biuta e dua na vakatulewa meu sa toki vua na Kalou. Nikua na kena bogi na wekaqu. Ko iko e dua butubuturua, vakadeitaki iko na bogi nikua. Kena ikarua na wekaqu, ira sa dau guta na cakacaka ni ca. Kaya na iVola Tabu, sa vaka e dua na bilo kavoro vakaca sara ga. Sa vaka e dua na kuro qele sa kavoro sara ga vakaca. Tukuna na iVola Tabu, sa sega mada ga ni vakayagataki o ira na marama me ra lai taki wai. A sega mada ga ni vakayagataki ena vavavi. Sa oti na kena yaga, sa oti na kena yaga. Na tamata sa dau guta na cakacaka ni valavala ca, na wekaqu, rogoci au, sa na oti ga mai na keda yaga. Keda via yaga, ia meda yaga ena ka vinaka. Yaga mai ena noda vuvale. Yaga me vakayagataka vakavinaka na taledi tu vei keda, meda vakayagataka yani vei ira na tamata. Ke dua na qaqa ni masu me mai cava kina noda lotu, macawa dua ni vakabulabulataki, Turaga, vukei au meu tamata yaga. Turaga, au via yaga. Vukei au meu yaga. Ni ko sa na yaga na wekaqu, ni ko yaga mai ena vanua, o yaga mai ena matanitu, o yaga ena lotu ni Kalou, yaga ena ka raraba. Kaya e dua na turaga, nona tukuni yalo vei au ena siga Vakarauwai sa oti. Kaya o koya, talatala, na gauna au sa veisau kina, au sa qarava sara ga na Kalou ena yaloqu taucoko. Au sa bolea, Turaga, o yau via yaga, ni vakayagataki au, Turaga. A yaco sara na cauravou dau gunusivi ritia, dau kana marijuana. A yaco sara me lai vakatawa na cauravou oqo. A veisau vinaka. Tamata dau gunusivi riti nona gauna vakacauravou. Ni sa lai veisau o koya, ni sa lai yaga tiko, sa qai kakana mai vua na ka dau vakayacora tu na gauna e se vakalomataki koya tiko na tevoro. A davo tu na nona idavodavo, sa qai rogoca o koya e dua na domo e voqa tiko mai vua. O sa raica na ca ni murimuri lomamu? O se gone cauravou lailai, dodonu mo sa solia nomu bula mai vei au, ko qai bese ni muri au. Ko sa qai mai veisau tiko, ni sa voca tu na nomu wawa, sa cacavukavuka tu nomu wawa. A sega ni dua na ka era ni caka kina. Iko sa veisau tu, o iko sa luvequ. O iko sa cakacaka tiko vei au na gauna oqo. Ia rogoci au, Watisoni. Mai na ka dina e vica o sa bau cakacaka kina vei au, au na semata tale nomu wawa, o na bula balavu tale me dede. E tiko ga vua na Kalou na wekaqu na lewa ni veika kece me baleti keda. Ke mani vakacava na dredre tiko qori, e tiko ga vua na Kalou na kaukauwa me vakayacora na ka me baleti iko, me baleti au na bogi nikua. Veisureti tiko na Kalou ena lesoni oqo, tikina e 18. A veisureti tiko na Kalou meda lesu vua. Ni ka ni rarawa vei au ni wilika na lesoni oqo, ni veisureti na Kalou, sega sara ga ni dua e bula koya yani. A dua na ka vakaloloma. Era sa qai vodo na lala levu oqo, mera vodoka e dua na ose totolo, me ra drovaka na veisureti ya. Era sega tiko ni kila o ira na dro ya ni qai cici yani e muri e dua tale na ilala ose totolo. Totolo sara mai na ose era vodoka tiko. Ra lako yani, ra lai tobo tale mai, ra lai biu tale ki na vale ni bobula. Mo dro ki vei na wekaqu? Me da dro ki vei mo yali mai kina na mata ni Kalou? Eda na dro voli ga ena loma ni yaloka. Ko na dro voli ga na wekaqu ena qaqalo bula ni Kalou. Ke dua na vanua me dro kina na takala, dro kina na wekaqu lomani, o iko vakarorogo tiko na bogi nikua, dro vua na Kalou, dro vua na Kalou mo bula. Bogi nikua sa wawa tu na Kalou me ciqomi iko. A vakarau tu na Kalou na bogi nikua me semati iko tale, viria tale na kawakawa ya. Mati iko tale na nomudrau veiwekani. Tikina e 21. Kevaka ko sa sese ena sala, kevaka ko sa lako tu ko sa sese, kevaka ko sa sese, kevaka eda sa sese, sa yaco mai na sese ni veisese, na dogadoga ni veidogadoga, na bavulu ni veibavulu. Ko na qai rogoca mai domomudou e dua na vosa. Oqo ga na sala meda mai lako tu ga kina. Na sala sa rairai donu vua na tamata, kena itinitini na wekaqu na rusa. Na rusa e rau duidui vata kei na vosa oqo na mate. Na mate, ni o lako tu ga vaqo sa tagutuvi vakasauri na nomu bula. Na rusa ena yaraka noda rarawa. Eda na tagi yarayara, eda na mosi yarayara, ena balavu noda vutugu. Oti ya, eda na qai mate yani. Eda na mate na bula oqo, eda na mate tale na bula sa bera mai. Ni ko sega ni ciqomi Jisu, nomu bula e vuravura. Na wekaqu, sala nei cei o sa muria tiko na gauna nikua? Kaya o Jisu, o yau ga na sala, o yau ga na vu ni dina kei na vu ni bula. E iotioti ni noqu veisureti na bogi oqo, ni na laga tiko na iotioti ni sere. Au nuitaka, turaga kei na marama, sa tu na Kalou ena bogi edaidai. Sa veisureti tu na Kalou vei iko. Keda taucoko tiko loma ni vale oqo, kemuni na vakarorogo tiko mai, rawa ni dolava na yalomu na vanua o tiko kina. Dolava na yalomu mo na masu vata kei au ena bogi edaidai. Ni laga tiko na iotioti ni sere. Au sa tamata ca, ia kau rogoca tu na domo sa kacivi au, domomuni Jisu. Eda tamata ivalavala ca kece ga. Na nona cakacaka na Kalou me vakasavasavataki keda, me derei keda ka vui keda, meda tamata vakadonui ena noda sa vakabauti koya. Au nuitaka na wekaqu ni na vakaio na yalomu ena bogi edaidai. Otioti ni bogi ni veisureti. Laga tiko na sere ya, au sa veisureti na bogi edaidai. Mai turaga na marama, nikua na bogi ni bula, na iotioti ni bogi, me nomu na veivakalougatataki e vakarautaka tu na Kalou me baleta na bogi edaidai. Ni ko sa digidigi donu mo tu cake e matana na bogi nikua. Mai turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, na isolisoli ni Kalou. Au veisureti ena loma ni valenilotu oqo me kua ni dua me vo, me rai mai na Kalou, me raici keda vakayavusa. O iko na vakarorogo tiko mai, ni gadreva na Kalou mo lesu yani vua. Vinaka vakalevu na digidigi na wekaqu. Vinaka vakalevu na vakatulewa. Vinaka vakalevu na galala e solia na Kalou vei iko. Me kaya vei iko, na luvequ, tucake mai. Sega ni dua na ka e dredre vua na Kalou. Nomu itavi ga o iko mo vakaio vua. Karua ni kalawa ga e nona itavi o koya. Ko na qai kilai koya vakavinaka na wekaqu ni drau sa cavu yava vata ena veisiga. Sega ni dua e kila vakaoti na Kalou, sega. Sega ni dua e kila vakaoti. A rui Kalou levu. Ena sega ni rawa ni sosomaki mai na noda qavokavoka dua na mona lailai vaqo me sosomaki mai kina na itukutuku me baleta na Kalou levu qo, sega ni rawa. Ko na qai kilai koya vakavinaka na wekaqu ni drau sala vata voli ena veisiga. Na vakalevu na digidigi, na vakalevu na vakatulewa. A na oti mai na bula ni veisaqasaqa, bula ni veicoqacoqa. Kila dau dredre na wekaqu me da dau vakadinadinataki koya. Da na leqa levu na noda sega ni rawa ni vakadinadinataki koya ena veika me baleta na Kalou ena noda bula na tamata. Vaka da dau dredre tu me da dau vakatulewataka ena noda vakasama, isa, au digidigi vei cei? Au digidigi vei Jisu, se au digidigi vua na tevoro? Na wekaqu, digitaki Jisu e nomu Turaga, nomu iVakabula. Levu na gauna, turaga kei na marama, eda dau beitaki keda tiko ga noda lewa e loma. Ko sa kila tu na ka dina, ko qai via ubia me vaka o sega ni kila e dua na ka. Kila na wekaqu na gauna e dau beitaki keda kina noda lewa e loma. E dau kuria mai noda bula na bula ni lomaocaoca. Eda lomaocaoca voli ena veisiga. Eda na sega ni kunea rawa na nona vakacegu na Kalou. Namaka tiko na wekaqu ni ko sega ni ciqomi Jisu. Rogoci au. Namaka tiko. Namaka tiko, turaga kei na marama. Ni na yaco mai vei keda na gauna dredre sara me na viribaiti keda kina keda meca tu e vuravura, ka na vakavulevuleti iko, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, ka na sogoti iko vakadua. Sogota na kalougata vei ira na noda kawa. Sogota na kalougata vei ira na luvemu, na watimu. Sogota na kalougata ena nodatou vanua. Bogi daidai, turaga na marama, ni ko sega ni ciqomi Jisu, kaya na iVola Tabu, ena veitataqa mai vei keda na veivatu lelevu. Baleta ni ko sega ni kila na gauna, na wekaqu, e mai sikovi iko kina na nomu Kalou. Me kaya vei iko, veisau. Veisau. Sa bobo tiko na bogi daidai. Nikua au sa vuluvulu vei iko. A oti, sa na mai cava eke na wekaqu? O sa rogoca oti na vosa ni Kalou. O iko na vakarorogo tiko mai, meu kakua ni qai beitaki kina. Ke qai yaco e dua na leqa, sa na nomu leqa ga vakataki iko. Na veisureti ni Kalou lesu rawa ni se tiko na cegu ni bula, ni bera ni qai yaco mai na veisiga ca ni noda bula. Masu vata kei au na wekaqu. Turaga Jisu, au vakavinavinaka vei kemuni. Ni rau vei kemuni na noqu Kalou, mo ni vakadeitaki au tiko ga niu sa luvemuni ena bogi daidai. Meu lewe ni nomuni vuvale. Vinaka vakalevu na nomuni rogoca noqu masu. Au sa vakatutusa tiko tu e noqu malumalumu e matamuni. Au dau bula ni dau talaidredre. Au dau beca na nomuni vakaro. Yalovinaka Turaga, vosoti au ena bogi daidai. Vosoti au na noqu dau muria tu ga na lomaqu vakaiyau. Edaidai Turaga, au sa lesu yani vei kemuni. Me kua ni yaco na lomaqu noqu ilakolako ena veisiga Me yaco tiko nomuni lewa vei au kei na veigauna kece ga. Au via bula Turaga, meu bula. Au via yaga. Turaga, vinaka vakalevu sara. Nomuni sa rogoca noqu masu. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na veivakasavasavataki. Au sa marau Turaga niu sa luvemuni na bogi oqo. A volai na yacaqu na ivola ni bula tawamudu. Ena yaca i Jisu ga, noqu isoro donu, noqu Turaga ka noqu iVakabula. Emeni. Tamai keimami, vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu ni sa rawa na vakabauta na vakarorogo. Ia na vakarorogo ki na vosa i Karisito. So beka Turaga era tu mai vale, so era tu mai tautuba. Era sa cavuta na masu oya, ni qai rogoca na masu oya Turaga. Ia na sa via lako yani ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na yalo ni veivutuni. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni sa dau ciqomi ira na yalo ni tamata ni sa saumaki me lesu yani vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa. Nomuni vosa ena samaka na neimami bula. Nomuni vosa Turaga e tauyavutaki ena vuku i keimami. Nomuni vosa Turaga ena vakalesui tale kina na tamata ki vei kemuni. Nomuni vosa ena cina kina vei keimami, na vakararamataka na neimami gaunisala. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni vosa duadua ga. Keimami vakavinavinakataka ni rawa vei kemuni na Kalou mo ni vakataudeitaka vei keimami ena bogi ni siga nidai. Vakalougatataka tiko Turaga na macawa dua sa mai cava kina neimami macawa ni veivakabulabulataki. Sa mai yaco tiko na bula, yaco na veisereki. Yaco tiko Turaga na veivakavoui. Ni sa butuka na dela ni vanua vakaturaga. O na turaga na Tuvou, vinaka vakalevu. Dela ni soso, loma ni tabacakacaka na Takala, loma ni yavusa, Turaga, o ni sa yabeta na veisaula ni koro, na veivuvale kece ga. Ko ni sa vakayaco lomamuni kina na Kalou. Vakarusai na ka me vakarusai. Vakamai na ka dodonu me vakamai. Vakamatei na ka dodonu me vakamatei. Ena yaca i Jisu ni tucake tale mai na mate. Turaga, ni qai vakabula na ka o ni vinakata me bula kina na vanua, dela ni vanua vakaturaga oqo kei na kena kawatamata ni veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na Kalou, na tubu, na nomuni matanitu na Kalou. Kama vaka na veigasau. Tubu cake na nomuni matanitu. Tubu cake na nomuni lotu na Kalou. Me ra kila na ka dina, na ka dina na qai sereki keimami. Vinaka vakalevu na leqa kece e kau mai sa na mai wali. Au sega ni kila na leqa e kau mai na bogi nidai. Noqu masu Turaga, nomuni vakabula ni qai solia na iwali ni leqa. Leqa duidui kece ga. Turaga, ko laurai, ko sega ni laurai. Leqa makawa, na leqa kece ga o ni kila. Ni vakalatilati e vakacacana na toso ki liu. Turaga, tagutuva laivi. Tagutuva laivi ena yaca i Jisu ni tucake tale mai na mate. Me cabe mai na gauna vinaka na dela ni tu yavusa. Me cabe mai na matanisiga ni yalododonu, na yabaki vinaka i Jiova. Turaga, mo ni vakarokorokotaki kina neimami Turaga. Vinaka vakalevu ni ra sa tu e matamuni. O na turaga na Tuvou kei na nodra yalo ni yavusa. Era gadrevi kemuni na Kalou. Yalololoma ni qai nanumi ira tiko. Dela ni yavusa oqo au sa masulaka me sa itutu na yavamuni edaidai kei na veigauna kece ga. Ni dau vakayaco ka lomamuni kina, me yaco na lomamuni ena dela ni tou soso vakaturaga oqo. Ni butuka ni tiko eke ena veigauna kece ga. Ni vosa tiko ga ki na vanua kei na kena kawatamata ena veigauna taucoko na Kalou. Neimami kawa bula era tiko oqo, me ra vuli, me ra yaga. Tabaki ira ni vosa vakalougatataki ira. Luvei keimami cauravou, na goneyalewa, Turaga, me cabe mai na yabaki vinaka i Jiova. Kau laivi na meca ni vuli, kau laivi na meca ni veika vinaka. Me ra sarava ga Turaga. Duatani na tamata e qaravi Jiova, duatani na tamata e sega ni qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na susu vakabauta, laveta cake na bula vakayalo. Vinaka vakalevu na bula ni daulotu. Vinaka vakalevu na bula ni vakararavi dina sara vei kemuni. Keimami masu ena marau ni ra sa luvemuni kece ga ko ira oqo. Ena yaca i Jisu ga neimami isoro donu, neimami Turaga kei Vakabula. Na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, vakacegu saka ni Kalou na Yalo Tabu, ni tiko tawana Turaga, dela ni soso oqo, kei na kena kawatamata, na kena veiliutaki vakavanua vakaturaga, ka sega ni mudu. Emeni, emeni.